Oh, yes, mi tell her, yuh know. Mi tell her fi nuh call mi back again because di way she a gwaan, mi nuh like dem sitten deh. Mi tell her. Cho, yuh know seh mi see Lorraine, she did deh up a di gyal house. She come inna di place wid one red lace front wig, come down inna her forehead, like she nuh have no forehead, it deh right pon her eyebrow, di lace front wig a sit. Oh my gosh. If yuh see her, it horrible. She look horrid. Mi seh, mi nuh know weh dem gyal dem a put on dem wig deh, yuh know, because di wig dem look fake. Dem shine and look like it have pure oil pon it. Oh my gosh. So, true seh, mi nuh like talk bout people, yuh know. But dat Lorraine deh, she did a go round a tell people seh mi did come a her yard a beg rice, butter rice. Seh mi nuh have no food a mi yard. Yuh crazy, yuh nuh know mi. Mi? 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 She a seh mi nuh have no food. Sorry. She seh mi nuh have no food a mi yard. A mi house, mi nuh have no food. So mi a walk over 2 mile, yuh know, fi walk down a fi her yard fi ask her fi butter rice. So mi did upset because yuh nuh tell mi, di one foot man at di end a di road a come tell mi seh, oh, if mi hungry, him can gi mi some food from him house. So mi did mad. Mi seh, "Excuse me, excuse you. Yuh know who yuh a talk to? Yuh know seh mi, yuh know what mi name? Yuh know who mi is and who my daddy is? How dare yuh think mi nuh have no food?" So mi ask him, "Weh yuh get dis ting? Weh yuh bright yuhself and weh yuh get dat deh thought from?" And him tell mi seh, everybody a walk up and down di street here a talk bout mi a beg people fi butter rice. And dem a call mi butter rice. Mi did a walk one day, come off a di number 3 bus, up a top a road deh, and mi hear people a scream out, "Butter rice." So mi did mad, mi look back, mi seh, "Who yuh a talk to? Who yuh a talk to?" Mi see di stray dog dem a run. Mi seh, "Yuh a talk to di dog deh?" And dem seh, "No, dem a chat to mi." Di likkle pickney dem pon di bicycle. So mi seh, "Listen here, mi tek up a rock and lick unu. Yeah, mi tek up a rock and lick unu on yuh head. Don't get bright. Don't bright yuhself wid mi, yuh know." So mi seh, "Alright, mi a go tell dem parents dem. Mi nah go lick dem because mi nuh waan go a jail." So anyhow, mi walk down. Mi seh, "Oh, alright. Alright, let mi go pay di people dem one likkle visit." Sorry, yuh hear. Mi throat just a likkle bit scratch. Anyway, mi tell dem, mi seh, "Let mi go up a dem, let mi go up a dem house now and go find out who a lie pon mi. A have pickney a call mi butter rice. A have one foot man a ask mi if mi hungry." What a embarrassment. Dem rude. Anyway, mi walk down a di lady yard and look fi Lorraine. And mi seh, "Weh Lorraine deh?" 'Cause mi memba one day she did a cook di likkle rice and mi smell it at di door. 'Cause mi come off a di number 3 bus, right up front weh she live, pon her gate. And mi smell di rice and mi seh, "Oh, yuh a cook." But mi never ask her fi none. But seh yeah, mi have mi oxtail inna mi hand. Mi just go down a Half Way Tree go buy di oxtail and mi a go cook it. And yuh think mi waan yuh likkle old butter rice so yuh a eat like yuh deh a jail. Anyway, mi walk, but mi stop and mi go around deh and mi call her out a di house. 'Cause mi mad now. Mi mad now, yuh know, Lena. Mi mad because mi nuh like people run up mi name. Mi name. I'm a very, very distinguished woman. I passed my test and I came in as distinguished in my English class. So I am a very proper woman. I don't want nobody a run up my name a seh mi a beg fi butter rice. Yuh know what mi mean? Mi nuh waan cause no problem wid nobody, but mi nuh waan nobody a run up mi name. So mi very, very nicely go a gate and mi seh, "Lorraine, come here. Come out a yuh house." So she did a stand up, she deh pon di phone, and she did a stand up and a tek long. Mi seh, mi haffi go. Yuh think mi have time fi siddung and wait pon yuh? Come out a yuh house and mi talk to yuh. It's very important. And she come outside and she seh, "What's the problem?" So mi tell her seh, mi hear seh she a call up my name and seh mi a ask fi butter rice fi her house. Like mi nuh have no food a mi yard. And mi a hear pickney a call mi butter rice and one foot man a tell mi seh, if ask mi if mi hungry. She seh she nuh know weh mi a talk bout wid di lace front wig way down inna her forehead. A siddung pon her eyebrow dem. Lord God. And then she draw di eyebrow dem inna red pencil, yuh know, fi match di red hair. Oh my gosh. Okay, so now she come a di door and mi tell her seh, "Listen, yuh nuh know mi, and mi nuh know yuh. Don't bring up mi name again." Mi seh it inna dat way, yuh know, very rough, because mi want her fi know she don't know me. I'm a very distinguished woman. Anyways, I call her and I said that to her. And then all of a sudden, she get wild. She wild up herself, yuh know, Lena. And she start fling her arm dem and a go off and a seh this and a swear and a go to call up all type of this to this, to that, to that. Mi seh, "Lena, if yuh see her, mi haffi plead di blood a Jesus because mi nuh know weh she a go do to mi." Mi just pick up mi bag and mi just walk weh. Mi not even look back. Oh my gosh, mi scared fi go pon di road now. Weh mi fi do? Oh my gosh, Lena. All mi a tell yuh, if anybody call up yuh name, nuh go dem yard because yuh nuh know what kinda crosses dem is. Alright, mi talk to yuh later.